Kardom Karbi Anglong arat, nelimen Mukut Kramsa, nanglitum sitame arjulong pon tahai po, politics is a dirty game. Lapente ahok ahak dirty pik. Dirty pulo tangte keter pu aphan lo. Itum politics ajoine pen ilitum khei sitame vir-i kokta thek. Ante politics kenangsot kalima. Politics abangke kenangsot lo. Athe ilitum politics pensi ilitum sitame jakong sitame chipherang unji. Lasi kenangsot alam, ilitum politics klem nangji, bonsitame ilitum khei angbong kepacharvo aphan abangke kalidet nangji. Ilitum society mate ilitum akhei along mesen ason kevan thekji aphansi politics sitame klem pon nangji. Ilitum politics pathu bom ahut sitame komatne jongsi chokchelo pulo tangte ilitum mesen pensi chepakeng pon nangji. Ilitum kipudun tot kejongdun tot pen lokke ilitum methang akhei angbong akemesen kevangve. Non ilitum Karbi Anglong lang namsinang. Ilitum angbong ko-ansi kachinghon kethelo. Ko-ansi ilitum lahin lahin kachidiya seroi lo. Nanglitum langdamlo pulo tangte thekdam longji. Ning oi meme, ilitum asap uta kachidiya, ilitum kanghon angthek theklongle. Ilitum kadokave sitame choklimle, neli sitame kechokche do, nanglitum sitame kechokche do, lapen kaike mat ke ilitum choklim alam sitame ningje ponver thekthe. Ahut pen ke kelet sitame doji. Lapen ilitum chini nangji, ilitum akematha anuttin abangphutin sitame prekjam prekjam. A point of view, mate akethek, akechini, lahai kadokave sitame prekjamji. Laso apotsi chedon unde pusitame ilitum mesen pen chepakengdun me. Lapen komatne akorte mate ingjir atum kachebohong dolo pulo tangte, ilitum mesen abangphu abangphi pulo tangte, ilitum kepangsamdunji aphansi mathaji. Hadak ame ade kepatheji aphan abangke mathathedetji. Bangso video along neli kipudamji abangke lalo, ilitum politics ajoine Karbi Anglong henodak a-impact mate a-effect ilitum along dokoklo. Neli kachechardam atengsi neli ningjelo, mate neli kematha atengsi neli ningjelo. Ilitum lahin lahin Karbi akhei jongsi ilitum charvo bomlo pulo tangte, hala kaprek akhei atum abangke ilitum abangke arlo arlo ke nangkangnekdun choi sitame doji. Nanglitum sitame chinilo, ilitum Karbi atum population abangke jumpik tanglo. Bonsitame labangso population kave angbong sitame puthot ilitum lahin lahin kacharvothu kaike sitame ilitum do. Ilitum angbong chidiya thekthe, lam kaike sitame kechepangjar lok pulo tangte, ilitum methangsi kechepavir asonsi mandetpo. Angtan pen ilitum aphan vangsi nangpavir nangne, ilitum methang methang angbongsi virlapji. Lasi un-an ke, ilitum ahut pen ke ilitum ning kethi, ning kepung sitame kachekhang sitame kenangsot. Khei isi, ning isi kedo thekji aphan ke ilitum along pen ke ilitum ning kekang, ning kepung sitame cheber thipvek nangji. Labangso apot jongsi ilitum cheber thip thekthelo pulo tangte ilitum lahin lahinsi ilitum kacharvosi ilitum jutlapji. Jut abangke jutlapledet tahaiji, bonsitame ilitum chingthurdun thekthedetpo, ilitum papaprangdun thekthedetpo. Laso apotsi kadokave sitame ilitum bor-i hur nang, ilitum ning kekang ning kepunglo pulo tangte ilitum memehen onok sitame keklemji aphan ning hang dodo, bonsitame halaso sitame ilitum cheber thip nangji. Lapente English pen kipu do misunderstanding. Labangso misunderstanding pen sitame ilitum kechepajokji aphan ilitum matha pame nangji. Itum humanity, humanity pu English pensi neli ningje ponlo, humanity lake anut kaprek aphan kanghon aphansi pulo, akanghon kangjinso mane kesung ahut kerap aphansi humanity pulo. Labangso humanity pu aphan jongsi ilitum mathalo pulo tangte, mate humanity pu a-meaning aphan ilitum jongsi mathalo pulo tangte, ilitum anut kaprek aphan kerap ke henone. Laso apotsi humanity pu amen pen jongsi ilitum langlo pulo tangte, J.I. Kathar keningje hingno rere. Athe komatne kesung ahut ilitum kerap abangke heno pu pu un-e. Bonsitame rapdet pen ilitum aphan kopine akesung dokokji ma, la sitame ilitum matha pon nangji. Neli experience ke lalo, ilitum Karbi atum komatne keduk kesung theklonglo pulo tangte ingjinso thekpik. Labangso kangjinso the-o ajoine methang ahut pen sungkrung sitame dodo. Itum aphan isi atomo nangthan pon ingtung. Konat tong neli labangso atomo keporhi ne neli tingne pondetlo. No more Mister Nice Guy pune pine labangso alo athui pen ne pine. Inut amonit dolo, alangli asai lake lighthouse along light paturver nangpo. Lighthouse pulo tangte lake isi tower ason hadak light patur angpo. Hagor adung mate talo adung. Konat ma la talo akung along, di arlong kedo ason mate phere meme ason mate lang ingda hek alom asonsi labangso a-lighthouse kepado do. Alanglitum asai lake hadak jongsi telong vanglo pulo tangte alanglitum aphan than nangpo je, labangso light pen signal pi nangpo je, hadak isi phere meme ason do pu than pon nangpo. Lasi alanglitum akam abangke la kadokave ajahaz mate atelong aphan accident pen kepajokji aphan lo. Labangso amonit kachingki me-ong ajoine alangli along monit atum jangthu nangchohangver titi. Lapen alangli kachingki me ajok labangso jangthu pidundedet titi. Labangso jangthu ke lake lighthouse aphan kepakarverji aphanlo. Alangli anuttin le dam sitame alangli rapdundet, rapdundet titi. Amat arnisi alangli chetheklonglo, alangli lighthouse along jangthu kijutpo. Alangli thappo pulo langdamlo, jangthu abang avedetlo. Labangso ajoine laso a lighthouse abangke ingtingklaklo. Labangso ingtingklak ajoine hadak telong vangmat accident detlo. Hadak arlong along tongrailo. Amatsi labangso atelong accident det ajoine bangpo ane amonit thi nangkoklo. Lasi dak pen ilitum kopilo kechini. Labangso a moral ke lalo. Ilitum emethang e-duty chetengne nangne. Ilitum kematha keme-ong ajoine ilitum ahut pen emethang a-duty sitame tengne bup titi. Ilitum methang asai abang tengne nangne. Labangso amonit aphan langdamlo pulo tangte alangli anut kaprek aphan kanghon kangjinso ajoine amethang asai abang etengne buplo. Lapen labangso katengne ajoine ko-an apran dam nangkoklo. Lasi ilitum la-an chinghon nangne mate la-an kematha me nangne je emethang aphan chepavirdet pu abangke nangne. Puthot topic alam chethan thunang. Sir J I Kathar lapente CM Sir Tuliram Ronghang alanglitum misunderstanding ajok alanglitum angbong lam chepangjar nangkoklo. Sir J I Kathar abang kaningje ke temporary settlement mate relief camp aphansi alangli ningjelo. Bonsitame ilitum a CM sir abang hadak permanent settlement aphansi kachinidam rongne kopine. Bonsitame alanglitum angbong abang chetontedet ke dokoklo. Bonsitame ilitum abang kepangsamdunji kalisi ilitum ame ade aphi-ong papathe-ong ong asonsi nelihin pen ke kachechardam. Sir J I Kathar kaningje alam lake alangli ning arlo alam ningjelo, alangli ning kehang alamsi ningjelo, mate alangli a point of view alamsi social media chetai along vanlo, mate news media athengno sitame vanlo. Labangso alam ilitum council atum klemvek nangji pupe. Klemji klemkle lake ilitum a CEM alongsi arpu dolo. Alangli ning hangte klempo, ning hanghe te klemkledetpo. Sir J I Kathar abangke non amat ke alangli thangnat sitame ajakong ave. Bonsitame alangli ning kematha alam, alangli point of view, alangli social media along alangli paklanglo, la-anchot. Lasi dak ajakong kedo abangke CEM si ajakong dolo. Alangli ning hangte alangli chakpo, ning hanghe te alangli chakchedetpo. Sir J I Kathar abangke thangnat sitame ajakong avelang non amat ke. Sir J I Kathar Manipur along pen kevang a-Kuki atum aphan chakji pusitame alangli along jakong ave. Mate alangli chakche pusitame alangli jakong ave. Laso apotsi ilitum labangso alangli kaningje alam abangke ilitum la-an pathi-o-edet ta chok. Neli jongjong kematha abangke, nanglitum abang a point of view, nanglitum akematha kaprek doji. Bonsitame neli kematha alamsi neli nanglitum athengno neli sitame ningjelo. Ilitum council authority atum dolo, alanglitumsi mesen aphan ke alanglitum klemponpo. Lapen English a word pen isi do exaggeration, mate itum kepabat di. Itum kepabat puson sitame lam along abangke ilitum chokchedetji. Koson ma ilitum ketheklong mate karjulong, laso ateng jongsi ilitum chethanlo pulotangte mesenji. Non nanglitum koson dong mathane, J I Kathar ningjelo ne ningjeje ne, bonsitame neli kelang an a videos pen ke alangli ningjeje je patta dak pinangji, alanglitum aphan longle dak pinangji pu lahai alam abangke ningjeje. Bonsitame alangli alomso temporary aphan abangke chak nangji pu abangke lake ningjelo, lake humanity do nangji pu kematha pen. Sitame non adhek atum abang, penang atum abangke ningjelo, dak ke longle pi thekthe, patta pi thekthe, patta pinangji, longle pinangji pu ke nelitum ke thekthe pusi kaningje do adhek atum. Bonsitame alangli sitame, J I Kathar sitame labangso alam abangke ningjeje, je dak patta pinangji, dak longle pinangji pu abangke alangli ahin pen ke ningjeje si neli thekdamlong. Nanglitum jongsi approve pen do pulotangte neliphan nangthanpon-ik tame. Bonsitame ajat le chethannon. Prevention is better than cure pu alam do, ilitum kachere meksi kenangji. Laso apotsi ilitum ajat a decision e aphrang me ilitum chingvai sar pensi ajat step sitame deng nangji. Anuttin sitame lam chepaklang nangji. Kosonsi kemesenji ma pu abangke anuttin sitame lam chepaklang nangji. Labangso lam chepaklang along ke neli chokchedet tahai, nangli chokchedet tahai, komane abang chok tahai. Laso apotsi kanduk kave sitame ningje ke ningje nangji, bonsitame dak pen ingsai pamesi step abangke dengpon nangji. Neli nuvet matha vongvong mat, decision en vongvong mat, klem vongvongdet pu abangke chokchedetji. Anuttin sitame a views, a point of view mate akematha abangke chepaklang nangji. Lasonsi kemeji pu, mate lason ke chokchedetji pu pu. Lahai abangke ilitum chepaklangpon me. Labangso chepaklang along ilitum abang aputhot ingsir thusi ilitum abang step deng pamesi klempon nangji. Non abangke lahai a views, point of view chepaklang along sitame ilitum la-an alam kepathe pulotangte ilitum kosonsi khei papaphrang dun thekji. Lasi neli manghuhaklo, Sir J I Kathar alangli suggestion si pidun chotlo, alangli a point of view, alangli kematha si paklang chotlo social media achatai along. Bonsitame labangso a point of view kepaklang ajoine alangliphan mephi kaiset. Lapen alangliphan Karbi Anglong pen plung nangji pu kaningje atum seme doset, lasi neli manghuhaklo labangso alam ke. Alangli Sir J I Kathar seme inut a-Karbi lo. Ilitum akorte lo. Ilitum Karbi brothers side lo. Itum lahin lahin kachinghon nangji. Itum along dovek nangji. Non abangke lason abang ilitum along avedetlo. Lasi ilitum pine suggestion, pine ning arlo alam chepaklang pen ajoine ilitum aphan la-an nangkelang selet do pulotangte ilitum angbong kanghon ke konatsi dolo. Kachediya konatsi dolo ilitum angbong. Lapen brothers korte te pulotangte ilitum kachediya ke ilitum kenangsot. Athe neli seme choklimle, nanglitum seme choklimle. Itum lahin lahin chediya seroi vek nangji. Lasi ilitum komane a-brothers, itum komane a-Karbi brothers jongsi ilitum kechokche, asapso asap chokche dokoklo pulotangte ilitum dak pen plung nangji, amephi kai nangji pu la-an abangke ilitum lahin lahin kosonlo chelangno dak asonsi do, neli kematha dam ateng pulotangte. Lasi lahai chelangno dak ason an abangke ilitum un-an ke ilitum chepahelo nangji. Sir J I Kathar aphan det pu kalilo, ilitum Karbi leaders dopiklang, ilitum CEM pen danglok, EM pen prekjam prekjam a-leaders itum do, alanglitum amephi sitame kaipon nangne. Lapente to, pine kechokche klemdetlo, adai dokoklo, kechokche asai klem-etlo pu asonte lake angko kaprek alamlo la-an abangke. Bonseme alangli isi suggestion kipidun chot. Laso pusi ilitum la-an abangke ilitum reaction abangke ilitum chepaklangtedet sitame henone. Karbi Anglong lake tribal land pu aputhak sitame sabo dak kachetonte seme dolang. Ilitum matha dam pamelo pulotangte Karbi Anglong ke kalanglo, tribal land lo. Itum athe ilitum Karbi atum ke tribal pinaklo ke. Lasi tribal land lo. Bonseme tribal land pu amat ilitum la North East along a-tribal atum an seme dak longle nangkenamdunji, dak nangkedodunji a-rights 100% dolo pu abangke labang ta jongdam thu un-e. Athe Kuki atum punon, Naga atum punon, alanglitum seme amethang alongri dolo. Alanglitum methang a-state dolo. Hadak pachedovet nang. Lapente ilitum sitame dak chedovetpo. Lalo pulotangte ilitum sitame peace pen dothekpo. Laso pusi dak tribal land lo, Karbi Anglong ke tribal land lo, bonseme North East angkang an a-tribal atum mate akaprek atum an dak vanglong nangji, dolong nangji pu abangke kalidet nangji. Neli kadokave Karbi akorte mate a-ingjir atum kachiningriji ke lalo. Ilitum chediya seroi nang, ilitum kadokave sitame asabo akelet do, kematha kelele dam dokok titi, ilitum monit okchot. Laso pusi ilitum chediya seroi pen ilitum ti kaike sitame lahin lahin kachinghon thekji aphan ilitum bor-ipon nang. Ilitum komane kachebohong jongsi thekdunlong pulotangte ilitum kepangsamdunji aphan ilitum mathadun nang. Ilitum la-an suse ame ade kepathe thuji aphan ke ilitum mathapon nangnelo. Ilitum jongsi chedaidonglo pulotangte ilitum papaprangdun thekthedetpo. Lapente kipu par kali ilitum angbong sitame ron sitame dokok tahaiji. Lasi ilitum kachere me kenangji, methang akhei angbong sitame ning isivet pen mate kanghon pen kedo thekji aphan sitame ilitum charli nangji. Ilitum lahin lahin kechiputot chotle ilitum kethek nangji kali, ilitum lahin lahin kachinghon aphan sitame ilitum thek nangji. Aphrang sitame, aphrang puchotpo neli, nanglitum matha theklo, aphrang mentu ponsi neli aphrang pu kaningje dam ma. Halaso ahut sitame ilitum Karbi angbong, khei isi angbong si ron chethurdutlo. Khei angbong chot kali, hem isi angbong sitame ilitum kachetonte dokoklo, ilitum kacheplung dokoklo, hem rit kachepri dokoklo. Halaso ahut sitame politics ajoine si khei angbong si ron dokoklo. Bang kaprek atum ke nangpavirve, ilitum methang si chepavir asonlo. Hem chepri, nane mane hem abangke kove arong chordamlap. Mane aphan ke hadak thengdam thopthopdet tho, hem me kaidam chok tho, prekjam prekjam do, nanglitum si kachini tu. Halaso ahut akai ahut abangke neli ke bihek lang, bonseme neli dolo, neli arjudun longlo halaso ahut. Lasi politics ajoine ilitum khei vir-idetji, politics abang pathere nangne. Ilitum politics pathu nangji, mesen aphansi ilitum pathu nangji, mane klemdun nangji. Ilitum along development kevanji aphan, ilitum akhei aphan mesen atovar kejaji aphansi ilitum kadokave sitame ilitum klempon nangji. Ilitum kacharvo-iji aphan kali. Lasi halaso ahut kachetonte kacharvo ason non kavedetji aphan ke ilitum kadokave along sitame ilitum arpu dolo. Aphrang ason Karbi Anglong arlo suluk sodak pavedetji aphansi chiningrilo. Neli opinion kechipi along sitame nanglitum kematha pen prekdak tahaiji. Nanglitum neli lam kaningje ba ning samsedet tahaiji, mane dak kechokche do tahaiji. Athe nanglitum a point of view sitame kaprek, neli point of view neli kematha sitame kaprek doji lake. Ilitum lahin lahin kacheprek doji, bonsitame ilitum lahin lahin a point of view, lahin lahin akematha aphan sitame ilitum respect chipi nangji. Ilitum lahin lahin a point of view aphan jongsi respect chipi theklo pulotangte ilitum aphan mesen nangthek doji. Chokche pu kejongdun nangji, kenangsot kali pulotangte ilitum jongdundedet ong me-ong. Jongsi jongdunvek nangpo, pudunvek nangpo pu abang lo pulo tangte ilitum pudun tame, ata mesen pensi pudun nangji, mesen pensi correction pi nangji. Ilitum hingno dak image pen abangke ilitum chepaklangkledet nangji. Kalilo pulo tangte non kevangji a-ove atum sitame lason akhingno si charli pondetpo. Bangso video along neli comments aputhak abang reply pipedetpo. Ilitum next a-video along le ilitum puthot chethan thunang. Dak chokche dolo pulo tangte nanglitum pima ning kangsamsi nanglitum comments piknon. Lapen de ilitum puthot kaprek a-video along le ilitum chethan thunang. Dome thakme, kardom.